Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Kōmij lebar eok. Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Armej ilo laḷ ko. Armej ilo laḷ ko rekaj ilo ko. Kōmij lebar eok. Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Kōmij lebar eok. Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Bar juon iien, Anij eṃṃan. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Bar juon iien, Anij. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Armej ilo laḷ ko. Armej ilo laḷ ko rekaj ilo ko. Kōmij lebar eok. Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Kōmij lebar eok. Hallelujah, hallelujah, kōmij lebar eok kōn bōk kwe. Hallelujah. Juon ippān doon, ij jiroñ. Ij jiroñ ainikien Anij. Eṃṃan ijin bar jiroñ ainikien, ij jiroñ. Ij jiroñ ainikien Anij. Ij ṃōkaj. Ālikin būruōm. Yes, Lord. Eṃṃan ijin, ekwōjarjar. O, ekwōjarjar. Come on, church. Ekwōjarjar. O, ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Lamb eo an Anij. O, ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar, ekwōjarjar. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Kiiō ij kōttar, ij pād ilo arjab. Kiiō ij roñjake eok. Ewōr jete ej roñjake? Roñ ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aṃ jar. Bwe en ḷapḷọk wōt aṃ jeḷā eok. O, Ej Jetōb Kwōjarjar in. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar in. Kobrak kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Aolep rein raar kobatok ilo jọteen in rainin. Come on, armej ro an Anij. Kōnono ñan Jetōb Kwōjarjar. Jino aṃ invite Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kiiō ej bōd laḷ, ijinjake, Jetōb Kwōjarjar. Oh, Jesus. Oh, kiiō ej bōd laḷ, ijinjake, Jetōb Kwōjarjar. Oh, kiiō ej bōd laḷ, ijinjake, Jetōb Kwōjarjar. Kiiō ej bōd laḷ. Ilo jọteen in im ej aikuj jar. Ak ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ. Kwō kōṇaan bwe Anij en kemour eok. Ej Anij in kemour. Kwe in im kwaar kobatok. Kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ak ewōr ro kwō kōṇaan bwe kōjro en jar kake er. Ejjeḷọk bar juon ri kemour, Anij wōt ej ri kemour. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, Anij ej pojak in kemour eok. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ak kwe in bar tune in, kwōj aikuj kemour. Likūt wōt ilo comment box ṇe. Oh, Irooj koṃṃool. Roñ aṃ jar, ukōt laḷ eo aṃ. Oh, Irooj koṃṃool. Ñan kōm, Jema kemour kōm. Oh, Irooj. Jema kemour kōm. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Roñ aṃ jar, ukōt laḷ eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Kemour. Aolep nañinmej otemjej. Jema kemour kōm. Ippān doon ilo ad itok bwe jen jar kōn doon. Jar kōn armej eṇ ilo tu anmiiñ. Kajjitōk ippān ta men in aikuj eo an. Hallelujah. Kajjitōk ippān rikaki Jien bwe en itok im jar kōn aolep men in aikuj otemjej. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jọteen in rainin. Irooj Anij, ña ij jar kōn armej in tu anmiiñ im tu anbwijmaroñ, Irooj Anij. Irooj, kwōj Anij in kōṃṃan men in bwilōñ. Im Irooj Anij, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin im kajjitōk kōn aolep men in aikuj kein. Meñe kōm ar jab kwaḷọk ilo juon wāween, Irooj Anij, ak kwōj Anij eo me kwaar kōṃanṃan kōm im kwaar ejaake kōm, Irooj Anij. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn kake ñan kōm ilo jọteen in rainin men in aikuj kein am, Irooj Anij. Rein me raar deḷọñtok, Irooj Anij, Irooj Anij kwōnaaj kake. Barāinwōt ro raar jab kobatok, Irooj Anij, bwe kwōn barāinwōt kake. Irooj Anij, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ta in epojak in bōk jikin, Irooj Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Eo jenaaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon jān jea ñan jea. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet, ikōṇaan bwe kwōn reiwōj ñan armej ṇe ilo tu anmiiñ, ṇe ilo tu anbwijmaroñ bwe Anij en kōjeraaṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ñe jenaaj itok ñan ad karuwainene kōj doon ilo jọteen in rainin. Ñe ej kab first time in aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwe in kwōj tuning in, ak kwōj lukkuun ilo comment box ṇe im ba ña ri kāāl. Bwe en eṃṃan an control rein connect eok ijo kwōj tuning in jāne. Ewōr ke juon? Ej Ekar first time in an kobatok ilo iien service kein an King's. Ak jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt im karuwainene kōj doon. Ewōr jet ej keememej karuwainene eo an eklejia in? Amen. Ak inaaj bōnbōn ñan jilu, jouj naaj karuwainene kōj doon ilo jọteen in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, im kobaḷọk wōt ippān president eo an eklejia in, Pastor George im Pastor Shannon, im rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dodson im Pastor Pete, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kile aolep ilo ami kar likūt iien ko ami reṃṃan im kobatok im ṃōttan ilo service in ilo jọteen in. Kobaḷọk wōt ippān rikaki in jemed ilo region in ad, Pastor Yoji im Minister Nerinda. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family ami kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Amen. Jenaaj lale announcement kein. Iọkwe, eta in Wawa. Eta in Isaac. Im koṃ kōn ami kobatok ilo King's. Ijoje en jake mour ippān armej, kajoor im wōt. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab aelōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe King's fam, ilo March 24 ñan 26 raan, King's Kids ej kōṃṃan juon Vacation Bible School ñan ajri ro nejim jān kindergarten ñan class 6. Eñin juon video jān Vacation Bible School 2024. Ñe ewōr aṃ kajjitōk, iwōj ñan Minister Jeff im Rikaki Joy ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table. Ak visit e wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Jouj im jab meḷọkḷọk, Bible school in ej ñan aolep ajri. Im ñe kwōkōṇaan bōk eḷapḷọk meḷeḷe āinwōt an ri kōjjeḷā rein kwaḷọk, bōjrak wōj ippān Minister Jeff im kōrā in rikaki Joy. Raan ko enaaj kōṃṃan 24, 25 im 26 raan. Kwōkōṇaan bwe ajri eo nejiṃ en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, obrak kōn naan eo an Anij, ejjab dāpij wōt ilo kapijuknen. Ewōr jet ej errā en ba amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jekōṇaan barāinwōt āliji kōjjeḷā in. Conference eo an ri-Ṃajeḷ ej ilo June 6, 7 im 8. Jekōṇaan bar karoñ aolep bwe kōjwōj en jab ḷe likin ta in me eṃōj ad wōj jeḷā kake, im barāinwōt jen kōpooj kōj im kōpooj family ko ad. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe bar wōr kōjjeḷā jenaaj bar karoñ koṃ im barāinwōt kakeememej koṃ. Ak jọteen in jej itok bwe jen leḷọk. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan? Ij itok jān side eo bwe āinwōt edik an amen side eo. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña ij riiti jet eoon jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod. Jọteen in jej itok bwe jen kōṃṃane juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Juon offering ak juon envelope, ruo opportunity. Ta meḷeḷein? Kwōmaroñ kōṃṃane daily seed eo aṃ, kwōmaroñ kōṃṃane tithes and offering eo aṃ ilo juon wōt envelope. Ewōr jet emeḷeḷe en ba amen. Ekwe, ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña iar bar kōnono kake kiin ej jibboñ. Ikōṇaan bar kakeememej kōjeañ ilo jọteen in. Ebajjeet? Kōn Kōnke kiiō dein ñan jeraaṃṃan ej ilo ad kautiej Anij kōn jeraaṃṃan ko ej kōjeraaṃṃan kōj kaki. 3 jebta 9 eoon im 10, ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Ej kōnono āinwōt in. Ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, neen wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Renaaj obrak. Jilu katten an kōnono kōn obrak. Obrak, obrak, obrak im lutōkḷọk. Ewōr jet ekōṇaan obrak kōn jeraaṃṃan. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan. Ña tōmak eñin ej kiiō ñan kōjro. Ej kautiej Anij. Ña iar bar kwaḷọk ñan armej rein ilo Rajer bwe kiiō ñan jeraaṃṃan ej kautiej Anij ilo jeraaṃṃan ko Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Epen ad jeraaṃṃan ñe jejaje kautiej Anij. Epen ad jeraaṃṃan im lo men ko reṃṃan Anij ej letok ñe jeban armej in kautiej Anij. Amen. Epen ad lo an Anij kōpeḷḷọk wūntō ko lañ ñe jeban armej in kautiej Anij. Ej kōnono kake ilo bok in Malakai bwe ej kōpeḷḷọk wūntō ko lañ im letok men ko reṃṃan. Im ta kiiō ñan kōjro bwe kōjro en lo men ko reṃṃan? Aolep ren ba kautiej. Ebajjeet? Kōnke ej ba ijin ilo 9 kab 10. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, ak joḷọk bōd, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im neen wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Juon envelope, bwijin opportunity. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Letok ṃōk jidik ainikien ilo monitor. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwōmaroñ kattine. Ejja ilo envelope in wōt. Kwōmaroñ leḷọk ilo, leḷọk ko jet ilo ejja envelope in wōt. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Epād ilo screen in ṃaan, epād ilo screen eo aṃ. Wāween kab kilen leḷọk. Amen. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Lewōj armej rein aṃ rej tiljek. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ āinwōt aṃ jiroñ kōm bwe eñin ej kiiō ñan jeraaṃṃan, kiiō ñan lo men ko reṃṃan. Ej ilo am kautiej eok ilo jeraaṃṃan ko am. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan armej rein im rej tune in im repojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan kajjojo. In Jesus' name. Amen. Jouj jen leḷọk. Worthy is your name. Worthy is your name, jutak ijo kwōj pād ie. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Oh, worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Oh, worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Oh, worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Oh, worthy is your name. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Joḷọk jidik iien im kile Jetōb Kwōjarjar ilo jota in. Hallelujah. Anemkwōj ilo aṃ kabuñ ñan e. Anemkwōj ilo aṃ kōnono ñan e. Jesus, koṃṃool. Kauwe Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ej maroñ itok im kobrak eok. Ña ij obrak im jepḷọk. Kab eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. Kab eo aō Irooj. O kab eo aō Irooj. Kōmij empty iṃaan mejaṃ. Kōmij empty iṃaan mejaṃ Irooj. Eñin men eo ej dim būruōm. Bwe kōmin obrak. Kōmin obrak ilo jota in. Kōmin obrak ilo jota in. Come Holy Ghost. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar im uñūr kōm. Uñūr kōm kajjojo. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ippān doon, Come on. Bar juon, Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Elōñ lowaan ṃwiin ej metak diin. Ñe elōñ eṇ ej metak diin, ña ikōṇaan bwe kwōn door peiṃ. Ijin ej metak. Irooj, ña ij jar kōn metak di ilo jọteen in. O, kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour ilo jọteen in. Bōkḷọk metak. In Jesus' name. Hallelujah. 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 O, koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie. Lōñḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Jemes 4 jebta. Ejjeḷọk iien eṃṃan jān pād iṃaan mejān Anij. Ejjeḷọk iien eṃṃan jān iien ko an Anij. 4 jebta. Kōjeañ ej riit 1 eoon ḷọk ñan 7 eoon. Ilo bok in Jemes 4 jebta. Joḷọk bōd bwe ij jab maroñ in likūt ilo screen in ṃaan. Ak ñe epād Baibōḷ eo aṃ, epād telephone eo aṃ, ālikḷọk ñan bok in Jemes 4 jebta, 1 ñan 7 eoon. Praise God. Eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj maroñ ke riit ippān doon, jen kōnono kiiō. All right, bōjrak. Kajin Ṃajeḷ men ṇe, ejiṃwe? Ejjab kajin pālle. Jouj jen riit ippān doon. Ña ijeḷā ke kwōjeḷā riit, im kwōjjab kōṇaan riit. Kwōn riit. Ippān doon ej bōktok kajoor. Amen. O, kwōjeḷā riit, riit. Kōjro jab riit ñan armej, kōjro ej riit ñan Anij. Hallelujah. Jen kōnono ippān doon, mejje. Poktak ko im akwāāl ko ibwiljimi rej itok jān ia? Rej itok jān ṃōm ko ami, ko rej juṃae doon ilo koṃ iien otemjej. Koṃ kōṇaan jet men ak koṃ ban bōki. Kōn men in, koṃij ḷōmṇak in uror, koṃij anoṇak, im ñe koṃ ban bōki, Koṃij akwāāl im ire. Koṃij jab bōk men ko koṃ kōṇaan kōnke koṃij jab kajjitōk ippān Anij. Im ñe koṃij kajjitōk, ejjab lewōj kōnke koṃij kajjitōk kōn un ko rejekkar. Koṃij kajjitōk ṃweiemi bwe koṃwin kōjerbali ñan ṃōṇōṇō ko ami make. Koṃ ri-kọọt, ta koṃij jab jeḷā bwe eo ej jera i laḷ in ej kōjdate Anij? Eo ekōṇaan jera i laḷ in ej ri-juṃae Anij. Koṃwin jab ḷōmṇak bwe ejjeḷọk meḷeḷein eoon eo ej ba, Jetōb eo an Anij ear likūt ilo kōj eobrak kōn kōṇaan ko relōj. Ak kōn jouj eo an Anij ej letok eḷapḷọk an kajoor. Bwe jeje ko rej ba, Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, ak ej leḷọk jouj ñan ro retta. 7 āliktata, kōn men in, koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, koṃwin juṃae tepil im enaaj ko jān koṃ. Come on, kajjeḷtok peiṃ. Irooj, koṃṃool. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo ekajoor. Naan eo ej bōktok mour ñan kōm. Naan eo ej itok bwe en kaketak kōm. Naan eo ej itok bwe en rōjañ kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm ilo jọteen in. Letok ñan eō peran im lale. Letok ñan eō freedom ñan kōnono jān naan ko aṃ. Kōmaroñ eō Jetōb Kwōjarjar. Letok ñan eō authority bwe in maroñ kōnono jān naan ko aṃ rekwōjarjar. Naan eo ej āinwōt hama ñan rupi men ko reppen rej pād ilo būruōm. Naan eo ej āinwōt light ñan ro me aolep ijoko remarok ilo būruōm. Naan eo ej āinwōt kijeek ñan tili men ko renana im rejekkar bwe kwōn lo ilo mour kein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jọteen in. Kōpeḷḷọk būruōm ñan roñjake im receive naan eo aṃ ekajoor. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Ij lewōj aolep rein rej pād ilo online. Clear e būruōm. Irooj, kōṃṃan bwe en wōr jikin naan eo aṃ ilo būruōm. Bōkḷọk aolep men ko rettoon jān kōm eo enaaj itok in pinej naan eo aṃ. Bōkḷọk aolep utiej jān kōm bwe en jab penjak naan eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ededeḷọk aṃ jiroñ kōm jān naan kein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ippādeañ ilo jọteen in, ña iar meḷọkḷọk in recognize deaconess in jān Tacoma, Tacoma, Seattle? Tacoma, Washington. Ejiṃwe, ejiṃwe. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile Deaconess Julie Abraham. Amen. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ippādeañ ilo jọteen in. Jouj leḷọk bar bwijin kabbokbok, āinwōt kōjeañ jaje kilen karuwainene armej. Come on, church. Kwōmaroñ in kōṃṃane ṃōḷọ jān joñan in. Amen. Koṃṃool Deaconess kōn aṃ ṃōttaṃ ilo jọteen in. Kaṃṃoolol deacon eo bwe emaroñ in kōtḷọk bwe kwōn itok im ṃōttaṃ ilo jọteen in. Amen. Ij ban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ilo raan in Wōnje eo iar kwaḷọk kōn naan in anjọ jān men in kọkkure an Setan. Ak anjọ jān men in kọkkure an devil. Im jọteen in ña ij kwaḷọk kōn naan in juṃae devil. Amen. Ña iar kwaḷọk kōn jilu men ko devil ej itok bwe en kōṃṃani. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure, im kōjepeplọk. Baibōḷ ej ba ej itok āinwōt juon ri-kọọt. Ej itok bwe en ṃoṇe, kọọt, im kōjepeplọk. Juṃae tebōḷ. Maroñ ke ij jino kōn kajjitōk in ñan kōjwōj ilo jọteen in im aolep ro rej tune in, ewi wāween aō juṃae tebōḷ? Baibōḷ ej ba āinwōt juon lion eo ej itoitak im lale ia eo emaroñ in ṃoṇe, kọkkure im kijepeḷọk. Ewi wāween aō juṃae tebōḷ? Tebōḷ eban jibwe eok im eban deḷọñ ippaṃ. Eban ḷọk wōt ñan jidik. Ijellọkin wōt ro rej kōpeḷḷọk kōjām bwe en deḷọñ ilo mour ko aer im ikkure kōn mour eo aer. Amen. Enaaj deḷọñ im ilowaan kōjerbal ro rej kōjerbale. Nōṃba 1, tiṃoṇ ko ilowaan itok, ilo elōñ kain wāween ak wāween form ko ej itok kaki. Ej itok ilowaan kapo. Ej itok ilowaan dike. Ej itok ilowaan ebbanban. Ej itok ilowaan jook. Amen. Aolepen form kein tebōḷ ej kōjerbale ñan kọkkure armej ro an Anij. Ej itok bwe en kapo elōñ ri-Kristian. Ej itok bwe en kapo elōñ family. Ej itok bwe en kapo elōñ ro rej ṇa etaer Christ-like. Kwōnaaj lale naan in kapo, kapo ejjab jerọwiwi. Juon iaan tool ko tebōḷ ej kōjerbale ñan kapo elōñ. Amen. Ej itok bwe en kapo elōñ im kōṃṃan bwe jen ḷorak im lokjak jān kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Ejjab men in wōt. Ej kōjerbal dike bwe jen ḷorak ilo dike im dike ro jet, dike eṃṃan, dike men ko Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃani. Nōṃba 3 ej ebbanban. Emān jook. Kajjitōk in, ewi wāween aō maroñ juṃae tebōḷ? Ewi wāween aō maroñ juṃae tebōḷ? Nōṃba 1, kwōpojak ke? Nōṃba 1, ettā. Jej aikuj in ettā. Jej aikuj in mour ettā. Amen. Ettā ej juon iaan le ko leen Jetōb. Ilowaan Korint, ilowaan waḷọk ilo Korint im Paul ej kōnono kake ilo bok in Korint. Ak jenaaj lale ilo 7 eoon ilo bok in Jemes 4 jebta. Jen riiti ippān doon, ej ba, kōn men in koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij. Ñan wōn? Ñan wōn? Koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij. Koṃwin juṃae tebōḷ. Ewi wāween bwe imaroñ juṃae tebōḷ? Ettā. Aolep iien jej ḷeak ilo area in, ebajeet? Kōnke tebōḷ ej itok bwe en bōktok utiej im kōṃṃan bwe jen likjab jān ta eo Anij ej kōṇaan. Im āinwōt an bok in Jemes ba ijin, ej ba koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, koṃwin juṃae tebōḷ im enaaj ko jān koṃ. Ruo wāween ko ña ij lo ijin. Nōṃba 1, bwe en ko tebōḷ, jej aikuj in ettā. Bwe jen maroñ in juṃae tebōḷ, jej aikuj in ettā. Reiwōj ñan armej ṇe itūriṃ im ba ñan e, mour ettā. Ña iar juon eo me lukkuun kar utiej. Ejjeḷọk emaroñ in kajiṃwe kiiō, ejjeḷọk emaroñ in kōnono ñan e. Ālikin aō kar ukeḷọk, āinwōt naan eo ilo kiiō jibboñ, ukeḷọk ej bōktok jānij ñan mour eo aṃ. Men ko kwaar kōṃṃani ṃokta, ejako aṃ kōṃṃani rainin. Ta ko kwō in ba ilo jeṃaan, ejako aṃ kōṃṃani rainin, ebajeet? Kōnke eṃōj aṃ jānij jān wāween eo an laḷ in ñan wāween eo Anij ej bōktok eok bwe kwōn epaake. Amen. Ña iar lukkuun juon eo utiej. Ak ke ij itok im ukeḷọk im mour ñan Irooj, ña iar meḷeḷe ta in ettā. Amen. Iar ettā ñan ri tōl rein aō. Iar ettā ñan rikaki rein aō. Amen. Ak Ak Jemes ej ba ijin koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij im koṃwin juṃae tebōḷ im enaaj ko jān koṃ. Ak tōmak eñin ej kiiō bwe jen maroñ juṃae tebōḷ, ej ettā. Ettā ilo men otemjej. Kallimjek ṃōk ro me relukkuun ettā. Raenōṃṃan. Rejokwane. Ebajeet. Kōnke ewōr juon kōjatdikdik ej mour ilo mour ko aer. Ettā. Men eo kein karuo, mour kwōjarjar. Ewi wāween bwe in juṃae tebōḷ? Mour kwōjarjar. Ri Kristian ro, mour kwōjarjar. Ro rej ṇa etaer Christ-like, mour kwōjarjar. Ña iar bar kōnono kake ilo raan in Wōnje eo. Ta eo ej kabuñ būruon Anij? Ej mour kwōjarjar. Ta eo Anij ej kalimjek ippāerro? Ilo arro mour kwōjarjar. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en pay attention? Mour kwōjarjar. Epesōs 6 jebta im 11 eoon, jen lale ta in Paul ej ba ijin. Ej ba koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj ñan koṃ bwe koṃwin maroñ jutak im juṃae. Juṃae wōn? Come on, juṃae wōn? Ejjab tebōḷ, ḷ-tebōḷ. Amen. Kwōj aṃ kōṃanṃan etan tebōḷ. Kwōn juṃae ḷ-tebōḷ. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba, juṃae ḷ-tebōḷ. Juṃae tebōḷ. Juṃae tebōḷ. Amen. Ewi wāween bwe in juṃae tebōḷ? Mour kwōjarjar. Jet raṇ rej kōn ettōñ ilo būrueir. Kōnwaṃ wōt kwōj lo an ṃakūtkūt. Amen. Jej aikuj in juṃae tebōḷ. Kwōjeḷā tebōḷ emaroñ ito ilo bwijin wāween. Emaroñ ito ilo bwijin form ko ñan kōjro, ñan juṃae kōjro. Ña iar kwaḷọk emān men ko. Nōṃba 1, emaroñ ito bwe en kōjerbal kapo, bwe en kapouk eok. Amen. Speed limit eṇ ej ba 10. Ak kwōj 20. Aolep ro raar long distance kiiō. Ña ijaje kwaar pokake. Amen. Kōmeañ ej ettōr ilo 49. Im jejjeḷọk jān 49 im bōk 375. Shortcut eṇ ñan Watauga. Im iaḷ in ej ba 80. Ak wa ko reḷḷā jān 80. 85, 86, 87. Amen. Ak lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin ilo 11 eoon. Ej ba koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij. Ewi wāween bwe in juṃae ta? Ewi wāween bwe in juṃae tebōḷ? Ij aikuji kein tariṇae ko an Anij. Ejjab kein tariṇae ko laḷ in ej letok. Kwōjjab aikuj shotgun ñan juṃae tebōḷ. Kwōjjab aikuj helmet en bōbraik eok. Bullet helmet kaṇe bwe en bōbraik eok. Ak kwōj aikuji kein tariṇae ko an Anij. Imaroñ ke roñ amen? Bwijin amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewi wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ? Kōṇak kein tariṇae ko an Anij. Ilo wiik in. Come on, armej ro an Anij. Ilo wiik in, kōjro ej aikuji aolep kein tariṇae ko an Anij ñan kōj. Amen. Ña iar kwaḷọk ñan armej rein ṃōttad ilo Rogers kōn naan in jar. Ñe ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Im ñe kwōban jar, epidodo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ. Iar example kōn ruo aibōj, juon elōñ kobban im juon ejjeḷọk kobban. Im kwōḷak jab jar, kwe aṃ te. Im kwōḷak empty, tebōḷ ej āt bwiim jān ijo ettoḷọk. Bwe en ita? Ṃoṇe, kọkkure, kijeepepḷọk eok. Etke eaorōk bwe jen kobrak kōj kōn jar? Jar ej juon iaan kein tariṇae ko an Anij. Eklejia in ej eklejia in jar. Im aolep ri tōl ro ilo King rej ri tōl in jar. Amen. Kwōnaaj lale aolepen guideline eo an juon ri tōl ej kwaḷọk. Juon eo ej juon ṃōttan joñoul. Juon eo ej read Bible. Juon eo ej jar. Juon eo juon wōt pāleen. Jab ruo pāleeṃ. Amen. Mour kwōjarjar. Koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij. Ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak, jutak im juṃae eta ko an tebōḷ. Ejjab ba kiki. Kwōnaaj kiki wōt ak kwō juṃae tebōḷ. Ej ba kwōn jutak. Jutak meḷeḷein pojak. Pojak meḷeḷein kwō win. Amen. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kōṇak kein tariṇae ko an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñane, kōṇak kein tariṇae ko an Anij ilo kwe. Reiwōj ñan armej ṇe juon, kōṇak kein tariṇae ko an Anij. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt kwōmej kiiō kwōj respond. Nōṃba 3, pen ilo tōmak. Jab jāniji tōmak eo aṃ. Armej ro an Anij, jab jāniji tōmak eo aṃ. Ña iar pād ilo juon tōmak eo me ña ij ḷōmṇak ejiṃwe. Ña iar jab lo respond, iar jab lo result in ta ko iar aikuji. Ak ke ij itok ñan Jisōs, complete jānij ilo mour in aō. Pen ilo tōmak. Amen. Tōmak ñan juṃae tebōḷ. Jen lale ṃōttan in Baibōḷ ej ba ijin. Ilo 1 Piter 5 jebta, 9 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae e. Im juṃae wōn? Wōn e? Ḷe tebōḷ. Ejjab tebōḷ. Ḷe tebōḷ. Ri nana. Ri kọkkure. Ri jorrāān. Ri etao. Lale ṃōttan in ej ba ijin, koṃwin pen ilo tōmak eo ami. Armej ro an Anij, jab jejjeḷọk jān ta in kwōj pād ie kiiō. Rainin elōñ rej itok bwe ren kwaḷọk wōn er im ba er Messiah eo, er eo kiiō. Jab. Ña iar kwaḷọk kake kein ej jibboñ. Jisōs ej iaḷ eo. Jisōs ej ṃool eo. Jisōs ej ta? Mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema without Jesus. Ejjab men in ej bar ba, ejjeḷọk juon āt ear letok ñan laḷ bwe jen maroñ in bōk lọmọọr. Ej āt eo etan Jisōs wōt. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Depdep wōt ilo tōmak in. Eo tōmak in. Jemān Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ñan bar riiti ej ba koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae bwe koṃwin jeḷā bwe ri tōmak ro ṃōttami ilo peḷaakin laḷ in rej barāinwōt eñtaan kōn eñja, eñtaan ko wōt koṃij eñtaan kaki. Amen. Elōñ rej jāniji tōmak ko aer kōnke reṃōk in volunteer ilo eklejia. Aet, wāween bwe en tōprak jerbal kein. Elōñ rej jāniji tōmak ko aer im ilọk ñan tōmak ko jet. Kōnke redike an rikaki eo katakin er. Maroñ roñ amen. Elōñ rej etal jān tōmak eo ṃool eo. Kōnke rabwin jar. Rabwin ruj in jibboñ. Early morning prayer. Im itok im jar. On your knees. Total surrender ñan majesty. Majesty. Wōn eo ej majesty? King im king. Irooj im irooj. Maroñ ke doon naan in im kōketak eok ilo jọteen in? Armej ro an Anij, jab reilọk wōt im lale an devil ikkure kōn family eo aṃ. It's time. Ej iien bwe kōjro en itok im bukwelōlō im kūr ñan Irooj bwe en letok ñan eok kajoor, en letok ñan eok jeḷāḷọkjeṇ, en letok ñan eok idea, kōttōbalbal ko rejejjet ñan kwe im family eo aṃ. Amen. Member ro ilo King, jab reilọk wōt im lale an devil ikkure kōn ajri ro nejiṃ. Ej iien aṃ kwaḷọk ñan ajri ro nejiṃ kōn ṃool eo. Amen. Ej iien aṃ ba ñan ajri ro nejiṃ bwe jinoin jeḷāḷọkjeṇ, mijak Jeova. Ej iien aṃ karoñ ajri ro nejiṃ im kwaḷọk ñan er bwe Jisōs ej iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Jab reilọk wōt im kalimjek an devil ikkure kōn ajri ro nejiṃ. Amen. Jab reilọk wōt im kalimjek an devil kọkkure ajri ro nejiṃ. Jab reilọk wōt im kalimjek an devil ikkure kōn jeraaṃṃan eo Anij ej kōjeraaṃṃan eok kake. Amen. Jab reilọk wōt im lale an devil ṃan family eo aṃ kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ im rejjab eṃṃan. Kōḷmānḷọkjeṇ ko ad im rejjab eṃṃan. Ej iien. Armej ro an Anij, ej iien. Ej iien ad kūr. Ej iien ad ñūr. Ej iien ad ejjed. Ej iien ad jar. Men eo kein kāmen, jar. Aolep ren ba jar. Jar ej kiiō. Jisōs ear ba naan in, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo ta? Kapo. Im ña tōmak Jisōs ej bar ba ñan kōjeañ jọteen in, jar bwe kwōn jab ioon kapo. Matu 26:41, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba koṃwin ekkōl im jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Koṃwin ta? Koṃwin ekkōl. Ekkōl ilo translate eo an kajin raan kein, kwōn wōta. Amen. Kōjro jab jeḷā ta kōjro naaj ioone, ālikin arro diwōjḷọk jān kōjām in. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in jar bwe jen jab deḷọñ ilo kapo. Imaroñ roñ amen? Koṃwin ekkōl im jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. An ekōṇaan ak kanniōk eṃōjṇọ. Nōṃba 5. Kwaḷọk jerọwiwi ko aṃ ñan doon. Ak kwaḷọk jerọwiwi aṃ ñan juon eo kwō trust e. Amen. Jemes 5 jebta 16 eoon. Ej ba kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin maroñ in mour, bwe jar an juon ruwānōk ekajoor. Ej ta? Ekajoor im Eḷap tokjān. Eto jej kūr eok bwe kwōn itok ñan ijin. Ñe ewōr nañinmej. Eñin men eo Baibōḷ ej ba. Jar an juon ri tōmak ekajoor im eḷap tokjān. Amen. Ear ṃōttan Jemes ej ba men in, ej ba kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin maroñ mour. Bwe jar an juon ri wānōk, ejjab ba eṃōjṇọ, ej ba ekajoor im eḷap tokjān. Jet iien jej ṃakoko in altar call kōnke jelo rūkaki eṇ jān lo Anij. Jet iien jab in altar call kōnke jelo armej jān ad lo Anij. Kabōjrak aṃ kalimjek area rot in. Ebajjeet? Kōnke kwōban lo rōḷọk ilo mour eo aṃ. Āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ruo men ko ej ba ñan kōj rainin. Nōṃba 1, ṃool im wānōk. Epesōs 6 jebta 14 eoon, innām koṃwin jutak im pojak, koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr, koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Ri Kristian ro, ro rej ṇa etaer Kraist, family ko ilo King, eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane ilo wiik in, ṃool im mour wānōk. Amen. Koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Woo! Koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr. Amen. Ṃool kōn ta ko kwōj ba. Ṃool kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Ṃool ilo aṃ jerbal ñan Anij. Imaroñ ke roñ amen? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Nōṃba 2, tōmak. Epesōs 6:16, iien otemjej koṃwin bōk tōmak. Amen. Ñe ejjeḷọk tōmak, innām Baibōḷ ej ba tōmak eo emej. Kwōban pād wōt ilo kapijukunen im tōmak kōn juon waaṃ wa im aō juon waaṃ brand new car. Ak ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane? Tōmak. Ta in tōmak? Jerbale. Iien otemjej koṃwin bōk tōmak bwe en ami kein kōttōrak. Innām naaj maroñ kune ṃade kijeek ko an ri nana eo enaaj wekar koṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Nōṃba 3, āliktata, lọmọọr. Woo. Ña iar bar kwaḷọk kake kein ej jibboñ. Lọmọọr. Ukeḷọk. Lọmọọr in ej ñan wōn? Ñan aolep. Lọmọọr in ej ñan wōn? Ri Ṃajeḷ, ri pālle, ri Mejiko, Latino, aolep armej ro ilo laḷ in. Lọmọọr ej ñan kwe im ña. Epesōs 6 jebta 17 eoon, koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami helmet. Im naan in Anij bwe en ami jāje eo Jetōb Kwōjarjar ej lewōj ñan koṃ. Wōnṃaantak ri kōjañjañ ro. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ewi wāween bwe kōjro en juṃae tebōḷ? Apply ki leko leen Jetōb. Apply ki kein tariṇae ko an Anij. Amen. Woo. Tōmak ejjab jide bwe kwōjro en roñjake naan in ilo jọteen in. Kōjro jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ālikin arro diwōjḷọk jān kōjām in. Juon in tariṇae ḷapḷap kōjro maroñ in face-i. Ak wāween aolepen men kein kōjro ar katak ippān doon enaaj jipañ eok. Ta meḷeḷein rūkaki? Ilo iien eo kwōj diwōjḷọk im Im lo ke juon men eo ejjab jejjet. Ṃool. Ilo iien eo kōjro ej diwōjḷọk. Im elōñ ro rej itok im ba ṇaerro jet. Ṃool. Ilo iien eo kōjro ej diwōjḷọk. Im ettōr lowaan iaḷ kein. Im ewōr juon enaaj jitōñ eok kōn juon addi eo me enaaj bōktok ñan eok illu. Mour kwōjarjar. Ej iien. Come on, church. Ej iien. Ej iien ear juṃae etao ko an tepil. Jab allow-i tepil bwe en ikkure kōn kwe. Jab kōtḷọk im kōpeḷḷọk kōjām bwe en deḷọñ im ikkure kōn kwe im family eo aṃ. Amen. Enough is enough. Ejjeḷọk iien plague, church. Ej iien ad real. Ej iien ad ṃool ñan Anij. Kōjro ej wonder what happened. Ita men eo, ita men eo. Check make mour eo aṃ. Ia eo kōjro pād ie. Ña ij kab ṃool? Ña ij kab mour kwōjarjar? Ña ij kab jar? Ña ij kab mour kōn lekoḷ leen Jetōb? Check mark. Ia eo kwō pād ie. Amen. Im ilo wiik in, kōjro naaj juṃae tepil. Bōlen eṃōj aer ba ñan eok im ba, ej mour eo aṃ. Eñin raan eo ña ij lewōj ñan eok. Ña imaroñ encourage eok ilo jọteen in. Ilo Anij ej kōṃṃan oktak. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jibukwe im jar ñan Anij. Jar ej key eo. Jar ej key eo ñan kōjro. Jej mijak kōn ta kein jej roñ ilo community in. Im jino ad mijak. Ña imaroñ ke encourage eok, kwōban mijak ñe kwōnaaj juon armej in jar. Kwōban mijak ñe kwōnaaj juon armej eo epaake Anij. Koṃṃool Irooj kōn naan in. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Jọteen in kōṃro naaj jar ippān jabdewōt. Bōlen ilowaan ṃwiin kwōj ḷōmṇak kwō lukkuun left behind. Kwōj ḷōmṇak kwō make iaaṃ. Kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk ej ṃōttaṃ. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Irooj ej pojak in bōktok kemour ioom. Irooj ej pojak in kōrọọl eok ilo jọteen in. Ewōr juon men eo ej lukkuun dāpij eok. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Shubalarama. Wōnṃaantak. Ewōr juon men eo ej lukkuun dāpij eok. Ewōr juon men eo kwōj kōḷmānḷọk jān ak kwōj make iaaṃ. Ejjeḷọk ej iọkwe eok. Come on, wōnṃaantak. Jab kōjeraḷọk ilo jọteen in. Kwōban lo rōḷọk ñe kwōban respond ñan ta in ij ba ñan eok ilo jọteen in. Holy Ghost. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, kobatok ijin ṃaan. Jọteen in ñan kwe. Irooj enaaj kōrọọl eok ilo jọteen in. Jino aṃ intercede. Jino aṃ cry out ñan Irooj ilo jọteen in. Aolep rein ijin ṃaan. Come on. Leḷọk ñan Jisōs. Leḷọk ñan Jisōs. Leḷọk ñan Jisōs. Kwōnaaj kobatok ippān rein ijin ṃaan. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Holy Ghost. Jesus. Come on, jab idadiki. Jab idadiki, jab idadiki. Jino aṃ cry out. Jino aṃ cry out. Cry out ñan Jesus. Cry out ñan Jesus. Irooj ej bōktok kemour. Irooj ej bōktok kemour. Jab bōjrak, come on, cry out, cry out. Cry out, cry out. Jesus. Jesus. Jab idadiki, jab idadiki. Come on, jino aṃ cry out. Jino aṃ cry out. Jino aṃ cry out. Oh, koṃṃool Jesus. Irooj ej kemour jọteen in, Irooj ej kemour jọteen in. Juon al eo eṃṃan. Lebar ke ainikien ko reṃṃan. Jen lebar eoon tata. Juon al ekāāl. Juon al eo eṃṃan. Lebar ke ainikien ko reḷḷap. Jen lebar eoon tata. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt kōjañjañ in. Ak wōṇāān bwe kwōmaroñ jar ippaṃ, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender. I surrender all. Wōnṃaantak. Tok ñan ijin. Wōnṃaan, kōrā, come on. Kōṇaan bwe jen jar ippaṃ, wōnṃaantak. I surrender all. I surrender all. Unto thee, my blessed Savior, I surrender. Koṃṃool Jisōs. I surrender. I surrender all. Oh, Jesus. I surrender all. Unto thee, my blessed Savior, I surrender all. All Jisōs. Uñūr ilo etan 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 Jisōs. Shubababa. Uñūr ilo etan Jisōs. Fire in Jesus. Come on. O, ikōṇaan bwe kwōn rọọl im kokobaik baaṃle eo aṃ. Jibwe pein ajri ro nejiṃ ñe rej pād itūrōṃ. Ñe epād karijeraṃ, jibwe pein. Hallelujah. Shubalaraba. kwōn jar kōn baaṃle eo aṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn baaṃle kein am. Kwōj bōktok kemour. O Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Pād ilo aō jar. Pād ilo ña aolep iien. Letok, letok ñan eṃ āinwōt pein pād ilo ña aolep iien. Mour ij lewōj. Letok ñan eṃ im āinwōt pein pād ilo ña, pād ilo ña aolep iien. Ilo wiik in, Jisōs. Letok, letok ñan eok āinwōt pein. Bar juon ippān doon, pād ilo ña. Pād ilo ña aolep iien. Mour ij lewōj. Letok ñan kōm. Letok ñan eok in aselam. Āinwōt pein pād ilo ña. Pād ilo ña aolep iien. Mour ij lewōj. Letok ñan eok im aselam. Āinwōt pein pād ilo ña aolep iien. Mour ij lewōj. Letok ñan eok im aselam. Āinwōt pein. Eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Jaje wāween aō kōjeṃḷọk iien in. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Oh, you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Oh, you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Im tōllọkun, oh, im tōllọkun. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Im tōllọkun, oh, im tōllọkun. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Im tōllọkun, oh, im tōllọkun. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Im tōllọkun, oh, im tōllọkun. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Im tōllọkun, oh, im tōllọkun. Ekwōjarjar. Irooj koṃṃool. Koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. We love you, Holy Spirit. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Koṃṃool kōn aṃ lotok kōm. Koṃṃool, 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 koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool. Kōmin dikḷọk im ḷapḷọk kwe ilo kōm. Shoba la ra ma ma ma. Shoba la ra la ra ma ma. Oh, Jesus. Koṃṃool. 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 Seal e naan in ilo būruōm ilo wiik in. Irooj, kōm pojak in juṃae ri nana eo. Kwōj letok ñan kōm kajoor. Kwōj letok ñan kōm maroñ an dipok men kein reppen ri nana eo ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure, kijepepḷọk. Ij lewōj aolep family kein raar itok jān dik ñan rūtto bwe ilo wiik in Irooj, eñin men eo kwōj letok ñan kōm. Kwōj letok kein tariṇae ko aṃ bwe kōmin mour kaki. Kwōj letok le ko leen Jetōb bwe kōmin mour kaki ñan juṃae etao an tebōḷ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Kwōn maroñ jijet ippān doon. Jaar bōk offering in in jibboñ. Im jenaaj bar bōk offering in jota. Ej mission offering. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Ajri ro jipañ e leto letak. Mission offering ej ñan rikaki rein adeañ rej pād ilo field im rup ānbwinnier, elōñ rikaki an King rej pād ilo field. Jenaaj support er. Ekōṇaan bwe kwōn support rikaki rein ad. Meñe kwō jab pād ijo rej pād ie, ak peiṃ emaroñ in tōpar ijo rej pād ie ilo aṃ give. Oh, koṃṃool Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Kwō kōṇaan leḷọk ilo online. Text to give. Pushpay. Hallelujah. Ewōr jete ej encourage ilo jota in? Man. Eñin men eo jej aikuji ilo church. Ke Obed-Edom ear kadeḷọñ tōptōpin bujen eo an Anij ilo kapijuknen eo an, aiboojoj eo an Anij ear bōk jikin. Eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji aiboojoj eo an Anij. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin, ñe aiboojoj an Jema ej kapool eō, ñan kwe ij nebar eo. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe aiboojoj. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin, ñe aiboojoj an Jema ej kapool eō, ej tōllọk im bōk nebar ñan kwe ij nebar eo. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Emmanuel. Emmanuel. kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk, ilo am deḷọñtok. Kōṃṃan bwe kōmin jepḷọk kōn jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, rein rej pād ijin im ro rej tune in ilo jọteen in. Kiiō ña ij lewōj aolep rein rej maroñ in leḷọk ñan rein rej rup ānbwinnier ilo field im kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan er. Kōṃṃan bwe en double, double jeraaṃṃan. O, ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am jepḷaak ṃae raan eo ilju. Lewōj ri-jikuuḷ rein nejiṃ ilo aer naaj rọọl ñan jikin jikuuḷ. Ri-jerbal rein renaaj rọọl ñan jikin jerbal. Kōjparok ṃaan kab tulik, tuṃaan kab tuiōñ kab turōk. Pād ippaṃ ilo jọteen in. Kakiki kōm aenōṃṃan ṃae raan eo ilju. Kiiō ña ij jar kōn naan in bwe kwōn seal e ilo būruōm. Kōmin kōṇak aolep kein tariṇae kein kwōj jiroñ kōm. Pād ippām ilo jọteen in, kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan. Good night. Jeraaṃṃan, bōk ṃaantak offering eo aṃ.